Aprangse kardom kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fanstame la pen pinia bangke nili nali tumpanang ke than ponji la bangke kedam tang hot Karbi Anglong autonomous council hin pen Voreng Awarsai kapiklang pondo LABANGSO Voreng Awarsai non written examination anuti APHUTHAK sinali tumpan LABANGSO video long nang than pachini ponikpo komantu se exam date ma la pen exam center konat ma la pen admit card komantu si keron ponji ma LABANGSO details bangke nalitum LABANGSO video arlosi thekpon long ikpo nalitum LABANGSO YouTube channel subscribe kelang pelote prabjin pen nalitum subscribe ikon latest update nalitum kilong daprangji mate kilong verji aphan adung het belarjan theklongi hodak stame nalitum berpon igdernon lapen LABANGSO video stame nalitum ko an ma share ego Karbi Anglong rastame LABANGSO bir tabang palang iknang lapen pachini iknang tangte pathiek pen non LABANGSO written exam APHUTHAK le lang polonang lapen jethan polonang kidam tang Karbi Anglong autonomous council mate office of the central selection board Karbi Anglong autonomous council diphu hin pen Voreng Awarsai kapiklang pondo LABANGSO Voreng Awarsai non puthot written exam notice pandak piklang ponikelo pini bangkenali tuma fanili written exam notice LABANGSO APHUTHAK si LABANGSO video long nali tumpan nang than pachini ponikpo Aprangsi litum thek ponlongji central selection board mate Karbi Anglong autonomous council hin pen kedam tang 2022 4 February molam LABANGSO Voreng Awarsai kapaklang pondo lapen puthot non bangke dak written test upon dak notice pipon la LABANGSO post la bangke hinido ingsi bangke lower division assistance lapen lower division assistance along hini lapen puthadala ke thom apus la bangke section assistance along ke thom kaduka wepen dak fo an Voreng Awarsai apus la bangke paklang poniklo lapen public health engineering mate amtreng PHE subdivision west Karbi Anglong hin pensi dak paklang poniklo lapen non LABANGSO notice along ke tok komantu si LABANGSO adet exam ki tok nang ji adet ma LABANGSO APHUTHAK nili non nali tumpanang than pachini ponikpo aprangsi nali tumla number 1 long thekpon long iksi date la pen time bangke 18 February 2024 lo la pen morning shift mate adap 9 am apor la bangke 9 am pen 12 noon an la pen apus la bangke lower division assistant apus lo la pen exam center la bangke government boys higher secondary school la pen roll number la bangke 1 pen 210 an abang PHE tumsi tog longpo lapen number 2 long dotulang hala bangta adet bangking siwer lo 18 February 2024 lapen bangke ani kang sam lo mate evening shift lapen apor la bangke 1 pm pen 4 pm an apur samen la bangke section assistance lapen adim la bangke siwer lo exam center la bangke government boys higher secondary school pen roll number la bangke 1 pen 540 an abang phu mate abang phetum jogdun pidun long ikpo la penda eligible candidates are hereby to inform attend the said written exam pass schedule venue date and time the candidate will bring original admit card to issue on 12 February sida issue pon ikpo admit card la si prabjin penanitum admit card abang penanitum endam iko jalalo la pen nili puthon nali tum hanang than pechini pon tu ikpo la penali tum stame daglang pon pamenon adet la bangke 18 February LABANGSO chiklolo 18 February 2024 la pen morning shift adap exam por la bangke 9 am la pen 12 noon on la pen name of post la bangke lower division assistance post lo la pen exam center la bangke government boys higher secondary school la pen roll number la bangke 1 pen 220 an abang fitum si tog na ipola pen number 2 long mangtala solo adet bang siwelo 18 February 2024 la pen la bangke ani kang samate evening shift apor la bangke 1 pm pen ani sam 4 pm an la pen apu samen la bangke section assistance la pen adim la bangke siwelo exam center government boys higher secondary school la pen roll number 1 pen 554 roll number tum an bangke ala soni si tok donang po la pendak admit card kiron ponji la bangki pi ponji mate issue ponia jet la bangki 12 February 2024 lo si exam kitok dam hot la bangki nang litum admit card la bangki ki poning bangki nang solo original admit card abi pulte nang litum tok don long igidet
lase labangso Voreng Awarsai long ka ke apply mate ki jok don atum do anatum stame prabjin minalitum admit card ching endam ingon lapen labangso videos tame nalitum ka an ma share ko Karbi Anglong arras tame pelang ikna lapen pachini ikna lapen lason son nalitum informative video kilang long ver fan labangso YouTube channel labang ke nalitum kaching hon kajin so pen subscribe ikon lapen bell arjan ba nalitum tenene pen bell ikon nalitum beta kilong daprang fan no tangte domi thak me kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kilang radu anfans tame nilihin pen kardom to change your